Rebbi-nwen i tettagadem. Qerraḥ didi. Tuẓameḍ. Tuẓameḍ, aggur-agi akk iɛeddan tuẓameḍ. Iwacu? Ansi? Ur teɣriḍ, ur teẓriḍ. Baḥ. I tura ay inselmen iqbayliyen, ay inselmen iqbayliyen, i tura ad d-takim neɣ ur d-takim ara, ad d-ldit wallen-nwen neɣ ur d-ldit ara wallen-nwen? Tettwakellxem, steɛṛef tettwakellxeḍ, ulac ugur, ulac fell-as. Acu, ur ttak ara afus di mmi-k, ur ttaket ara afus deg warraw-nwen ad ttwakellxem. Tettwakellxem kunwi, amnet s weɣyul-agi, amnet s wulac-agi, ulac ugur. Acu susmet? Ne transmettez pas ça à vos enfants. Ur ttaket ara ayagi i warraw-nwen. Aqbayli, keččini mi ara tefkeḍ mmi-k ɣer zzawiya, kečč tqebleḍ ad as-sseɣrayen i mmi-k deg uɣerbaz tineslemt. Tura sin iseggasen-agi ad neqqar acu yellan di tineslemt. Amek mazal tqeblem aɣerbaz-nni amhersan aǧazairi ay yettarran s iqerray n warraw-nwen? Taɣyulit tamsarit, yettarran leǧhel. Twalam les photos, twalam acu i iḍerrun.